Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 2 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, mwana woopsa kwambiri amene sindiyang'ana kuti uku ndi kumpoto, uku ndi kumwera, uku ndi ku Eastern Region, uku ndi chigawo chapakati. Ine ndimangolankhula ndipo sindimaona kuti uyu ndi Mtumbuka, sindiona kuti uyu ndi Mulomwe, sindiona kuti uyu ndi Nsena, sindiona kuti uyu ndi Nkhonde, sindiona kuti uyu ndi Ngoni. Aliyense ndimamuyimirira ine ngati woyimirira Amalawi, mtumiki, the voice of the voiceless. Lero tikambirana nkhani za zolandiralandira zimene boma likupereka malo osiyanasiyana, malo ngati Kamuzu Stadium, malo ngati Bingu Stadium. Komanso tikambirana kwambiri za mavuto amene akukumana ndi ma contractors osiyanasiyana. Ma contractors, tikati ma contractors, ndi anthu amene amamanga misewu, amamanga masukulu, amamanga nyumba zosiyanasiyana, amene amalembedwa ntchito ndi aboma. Komanso tikambirana za kuzunzika kwa maziphunzitsi. Kodi gwero la kuzunzika kwa maziphunzitsi likuchokera kuti? Koma mwina tisanafike kumeneko, ndangofuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti ife Amalawi First tili kumpoto kumene tikugawa katundu osiyanasiyana, makamaka ufa umene ukupita kwa anthu osauka, umene JB komanso anthu aku America agula ndi ndalama zawo. Amalawi akufuna kwabwino amene amakonda dziko lino koma akukhala mayiko akunja, ndipo ufa umenewu tikupita nawo madera osiyanasiyana. Koma lero ndikufuna ndilankhule za ku Kasasire. Kumeneku ndi ku Nkhata Bay North, kumene asilikali ankhondo adawathamangisa anthu ku malo awo, kuwawonongera nyumba zawo, kuwagumulira, kuwatchetchera zolima zawo ngati chimanga, nthochi. Ndipo popeza zinthu zambiri tikangozimva, koma amanena kuti kandimverere adakanena za m'malowa, ife Amalawi First takwanisa kukafika ku Kasasire, ndipo mavuto ali kumenekoko. Ndikanapempha President Chakwera, akanakhala kuti he is so caring, akanapanga ulendo, a prompt visit, kuti akazionere yekha mavuto amene akukumana ndi anthu pa msasa umenewu, umenenso tikhoza kuunena ngati ndi refugee camp. Tikamanena kuti tili ndi ma refugees kuno ku Malawi, tisangonena akuzaleka kokha kapena kumwanza, komanso tiyeni tipite ku Kasasire ku Nkhata Bay North kwa Kanyasho. Uko kuli mavuto woopsa, ndipo inu kufika kumeneko mukhoza kugwesa misonzi kuwaona ana, kuwaona azimayi, kuwaona anthu okalamba, kuwaona anthu azibambo akugona mukatchalichi kakang'ono, akungopasana matenda, anthu akungomwalira kumeneko. Ndipo amene anamunamiza Chakwerayo kuti agwirizane ndi asilikali kuti akawathamangise anthu amene wakumalo awo kumene akhalako kwa zaka zochuluka kuchokera 1945 kuzafika lero, I think ameneyo anamunamiza Chakwera. Mwina amamukonda Chakwerayo koma monama. Ndikanakupemphani inu atsogoleri andale, mukanakhala anthu ogwirizana, mupite kukasasire mukaone mavuto amene ali kumeneko. Anthu akukhala malo ovuta, malo opanda matoileti, malo opanda madzi, malo opanda zimbuzi. Azimayi, azibambo, anthu onse nthawi imodzi akumagona mukanyumba kamene kakuoneka ngati ndi katchalichi ka 9 mita by 7. Ndizomvetsa chisoni kwambiri iniyo kufika kumeneko, popeza ina ifeyo tafika, taona ndi maso ndipo tadziona mavuto ali kumenekoko. Kuyang'ana iniyo, chakudya kulibe. Mmene ife timafika ndi thandizo limeneli lachokera kwa JB komanso Amalawi akufuna kwabwino kuchokera ku America, amatiuza kuti kumenekoko athano 3 weeks asana adye china chilichonse. Ndipo ukamamva nthano yawo kapena story yawo, kumangogwesa misonzi, kwaona azimayi akulira, kwaona azibambo akulira ngati kwachitika maliro, koma ali mavuto akuti akapita kumaloko kuti akangothyolako nthochi zawo kuti mwina adye ndi ana amene chamamawa akumakhala osadya ngakhale phala. Ndizomvetsa chisoni kuti asilikali kumeneko kukakasasireko akumawamenya, ndipo akumakhonza kunyamuka ulendo kumenekoko kuti kubwera kumene akukhalako kumsasa wawo umene a Livingstonia Synod anawapasa kuti azikhala pamalo pamenepo, kumene a Bishop Mtumbuka adawayenderapo ndikukawaona ndikuwapasa ng'ombe. Asilikaliso akumatha kubwera kumeneko ndikumayamenya anthu. Ndipo a Valentino Phiri, Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Mukanapanga chinthu chokuti iniyo ndinunso Malawi muganizire anthu, ana, azimayi mmene akuvutikira. Ndikanapempha mabungwe kuti mulowererepo nkhani imeneyi, maloya achizimayi, maloya oona za ufulu wa anthu, mukanalowererapo. Ukamamvera anthuwo kuchokera kwa mkulu wawo Aharawa, akunena kuti nkhani yawo ili ku khoti, komanso ngakhale amakhoti akulephera kuti achite act, akulephera kuti apereke injunction kuti anthu abwerere ku malo awo. Komanso ukamayimvesera nkhaniyo, akunena kuti kumaloko kuliso makampani, kuliso anthu akuluakulu amene aliko ndi mafamu awo, kuli anthu ena anapanga lease kumeneko, kungakhale ati anthu ena ngati ma DC akalekale anachita lease malo amenewa. Koma lero Amalawi akukhala mu condition ya inhuman condition. Iniyo mutapita kukakasasire, abale anga, mumva chisoni. Ngakhale msewu wake kuuona, msewu ochoka ku pa turn off kupita mu constituency ya Yeremiya Chihana kukafika ku constituency imeneyi ya Chris Kanyasho, inu mukhonza kulira. Ulendo wa 15 kilometers koma kuyenda 2 hours chifukwa cha condition ya msewu. Ndikanakupemphani aChakwera kuzera kwa ma advisors anu, ngati mmamukondadi Chakwera, makamaka pano pamene mukupita ku ma elections, mukanapanga chothekera kuti mukathandize anthu amene wakukasasire, anthu amene tsopano sakukhalanso ngati ndi Amalawi, koma akukhala mu dziko ngati akapolo, komanso mwina nkhumba kapenanso mwina agalu. Anthu akuzunzika koopsa m'Malawi momuno. Ndipo tithokoze amene wawa a JB komanso ndi anzawo aku America chifukwa cha chithandizo chimene apereka anthu akumenekoko. Ha, ine ndikulephera kulankhula. Ndipo tikamamva kuti ati maulamuliro onse kuchokera kwa Kamuzu, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Joyce Banda komanso Peter Mutharika, anthu amene akhala ali kumeneko, koma ndizodabwisa kuti ulamuliro uwu wa Chakwera wakwanisa kukathamangisa anthu. Ngakhale olo kulankhula kwa atiye mbwana akuchita kunena kuti malo amenewa ndi athu, ndipo amewo pobwera kumeneko ku usisi ako anapasanso malo ndi iwo, koma amewo atenga malo onse tsopano, kuba ng'ombe zawo za anthu, kuba mbuzi zawo za anthu, nkhuku zawo, chimanga chawo kuchecha. Ndizomvetsa chisoni. Ndikupempheni amayi Joyce Banda, tapangani ulendo. Ndikupempheni inu a Peter Mutharika, tapangani ulendo. Ndikupempheni inu a former president Abakili Muluzi, mtima wanu wokonda, tapangani ulendo. Olo chabwino mungotumiza olo ife Amalawi First kuti tipitenso kawiri, tikawamangire anthuwo zimbuzi, tikawamangire anthuwo mabafa. Amayi, ana, azibambo akumalowa kachisakasakena koma kamene anangokumba ka 3 meters, kukumba ndi makasi wawo ndikupanga chimbuzi, komanso ndikumakhala kuzenje kwina kumene koko anangosiyako matabwa ndikumaponda ndikumasamba. Ndi situation yovuta. Chalichi chimene chilibe ngakhale mawindo, chalichi chimene chilibe zozitetezera pansipo ndipo nyowa chifukwa cha mvula, nkhani za zibayo kumeneko, ndiye ndikutapa kutaya kukakasasire kumene Amalawi akuzunzika kopsa. Ndikanakupemphani inu a MCP limodzi ndi president wanu, muuzane, mukhale pa meeting. Anthu amene wawa akuzunzika, ndipo mumulankhule Valentino Phiri kunena kuti akhalapo ena ma army commander koma sanapange zimene wapanga iyeyo. Akhalapo ena atsogoleri a dziko lino, koma sanapange zimene akupanga Lazarus Chakwera. Anthu akukasasire akuzunzika koopsa. Kuteroko posachedwa pompano ayika munthu nzawo chifukwa cha kudwala chibayo komanso kudwala pakhosi chifukwa cha weather yakumene koko. Anthu akuzunzika, alibe ngakhale olo zogonera, alibe ngakhale olo matenti, ndipo kumeneku kunayenera kupite a Red Cross. Komanso tipemphe anthu ena akuchita kwabwino, a Trifonia Mpinganjira, ampinganjira amene tapitani kumeneku mukaone, a Shepherd Bushiri, tapitani kumeneku mukaone zimene zili ku Kasasire. A Prophet Mbewe, tapitani mukaone zimene zili ku Kasasire. Inu mukagwesa misonzi, inuyo abushiri mukagwesa misonzi, apita Muthalika mukagwesa misonzi mukakaona ma condition amene akukhalira anthu kumeneko. Kayekaye asikana okutha msinkhu ngakhale olo ma pad amene alibe. Ndipo ndizomvetsa chisoni koopsa kuti inuyo anthu akuno ku Malawi andale mulibe, mulibe, mulibe chisoni. Pamene muli m'maudindo chonchi, muzidziwa kuti siku lina muzagwa, udindo wanuwo uzatha, anthu omwewo muzawafunanso kuti akuvotereni. Koma inu zoona kumakhala anthu mma condition ongodya mwina msuzi wa nyemba ujawo, ndiwo zimene aphika ndikukhala kuti zatha, madzulo ake mwina kungodyera msuzi wa nyemba. Ndizomvetsa chisoni koopsa. Ndipo lero aboma mukamamveka ndi mbiri kuti mmene mwamva kuti JB ndi gulu lake apita kukapereka kumeneko ufa, ndende pamene basi muli majekete vwapa vwapa vwapa, ulendo ati kuti mukapereke chithandizo. Anthu amene asakufuna atu chimanga chanu, akufuna malo awo. Inu maloya azimayi, maloya amene mmayang'anira za ufulu wa anthu, komanso a Malawi Human Rights Commission, ngakhale pedi pena pake mmaonekanso ngati mmakondera, mmachita kutumidwa ndi andale, mukanapita mukachite find out ma conditions a anthu mmene akukhalira ku Kasasire. Ndizomvetsa chisoni. Lero tikambirana kwambiri za chikhalidwe la boma logawagawa zinthu koma mwachinyengo. Katundu amene akugawa aboma, chimanga komanso mpunga, umenenso mpunga wacho ndi wosakoma, umene wayambanso pakali pano kupezeka m'magolosale, anthu akungogulisa, zikuchitika zinthu zachinyengo koopsa. And mukanangolengeza kunena kuti amene akuyenera kulandira ndi a MCP okhaokha, chifukwa mukapita ku Blantyre ku stadium, amene amalandira katundu amene iyi ndi anthu okhaokha a MCP, akulembana okhaokha. And mukapita ku Bingu Stadium pakali panopa nde it is worse. Kumene koko kuli ma managers, kumene koko kuli akuluakulu achipani, makamaka ochokera ku Mtandire, amene akumangobwera ndi list ija kuti apase a city council ndi akudodima ngati anthu alandira kale, pomwe mpungawo augawana kale m'manyumba mwawomo, augulisagulisa. Iwu ndi uthenga umene munayenera muziwe inuyo aku chipani cha MCP, makamakaso inu akuboma, kunena kuti zimene zikuchitika ku Bingu Stadium ndi malo ena amene mukugawirako zakudya ndi zachinyengo. Ndipo mukanangolengeza kuti onse a MCP ndi amene akuyenera kulandira, mukanangomayitanizana nokhanokha a MCP mmene mukupangiranso kumayitana a MCP ku State House, zikanakhalanso chimozimozi, zikanakhala bwino kwambiri, chifukwa tu Amalawi si anthu opempha. Amalawi ndi anthu olimbikira kwambiri. Koma musawazunze Amalawi mu zina la zolandiralandira ndi kumawazunza. Atsogoleri a chipani cha MCP, makamaka akuntandire, akupanga zachinyengo koopsa ndi akuluakulu ena akudodima, kumaba mpunga, kumaba chimanga, kumaba zinthu zosiyanasiyana zimene akuyenera kuti apindule Amalawi amene ali osauka, makamaka mu nthawi imeneyi ya njala, imene njala yakenso ndiyochita kukonza. Ndinanenatu ine kunena kuti kukhala nditu mapulogalamu osiyanasiyana, including pulogalamu ya njala yokonza. Chimanga chambiri sichinachite bwino madera ambiri, ndipo chimanga kulibe, ndipo kuli njala yoopsa. And instead of doing the needful by making sure kunena kuti mukugawa zinthu kwa anthu onse, inu mukupanga zachinyengo ku stadium ya Bingu, stadium ya Kamuzu Stadium ku Blantyre. Kuli zachinyengo zambiri. zambiri zimene zikuchitika. Munayenera inu atsogoleri muziyang'anire. Nkhani ina imene timafuna tikambirane pano ndi ya macontractors. Macontractors andiyimbira foni ambiri kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Kotakota pakana ku Mchinji, mBlantyre mu macontractors ambiri, muLilongwe mu macontractors ambiri atha kulandidwa landidwa katundu wawo ndi akatapira, chifukwa chokuti boma mukungotenga ndalama ndikumagawana nokhanokha. You are failing to pay the contractors on time, makamaka awo amene akumanga nyumba za polisi, amene amamanga masukulu, komanso awawa amayikira magesi, makamaka aMAREP. Macontractors aMAREP pakana pano akutha miyezi 9 asakulandira ndalama zawo. Ndikumakhala pansi ndikumazifunsa kuti, koma kubomako mmakambirana? Mmaziwa kunena kuti Amalawi ambiri amadaliranso kamene kulembedwa ntchito kuzera kwa anthu anzawo? Chifukwa ngati mwapereka ntchito kwa contractor, iyeyo amalembanso Amalawi, koma mukuwazunza anthu ambiri, kuzunza anthu osawalipira. Chikhalirenicho ndalama zomunguoba, chikhalirenicho mukupanga zinthu zachinyengo. And ngati kuli anthu ena amene akuzunzika Malawi munomo, ndi maziphunzisi kuzera ku bungwe la TUM komanso Malawi Congress of Trade Union, kumene kuku kuli atsogoleri, macheya akumeneko ndi atsogoleri achinyengo kwambiri amene amangolandira mabanzi. And ndizomvetsa chisoni kuti ukamamva kunena kuti pali maziphunzisi ena amene akulowa nawo mu pulogalamu yobera zisankho, kumapita kuchokera ku Nkhotakota kumapita ku State House ndikumakaphunzira njira zobera zisankho, umangoziwa kuti dziko lino ndilotembereredwa. Chifukwa ngati kunali munthu amene sanayenere kupanga zimenezozo, ndi civil servant amene panopa akukumana ndi mikwingwirima yoopsa. Civil servant akuzunzika, especially mphunzisi. Lero ukamamva kuti pali maziphunzisi ena, zisilu za maziphunzisi, kuphatikiza macheya awo akuTUM komanso Malawi Congress of Trade Union, amene wawa ndi amene akupanga zinthu zachinyengo kopsa. Ndipo inu maziphunzisi munayenera kuti muyang'ane nkhani imeneyi ndi machawi, chifukwa inu ndi amene muti mukhalenso pagulu limene muzadandaulidwe kwambiri kuti dziko linolo agalu amene watabwerezanso kuti atenge dziko ili, dziko limene aliyense sakumufuna Chakwera. Ndiye inu maziphunzisi, anthu amene mukuvutikisisa kopsa, muliso pa pologalamu yokuti mukabere zisankho chifukwa choti akupasani ndalama. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, anthu omvetsa chisoni, anthu odandaulisa amene simmaphunzira zimene amakupangani andale over the years. Munayenera muganizire miyoyo ya the future generation, miyoyo ya ana anu. Maziphunzisi ambiri pakali panopa mukumazimangirira, ogwira ntchito ambiri amboma mukumazimangirira chifukwa cha mavuto amene abwera ndi boma ili, koma basi muli khwekhwere khwekhwerere khwekhwerere khwerere kumabera, kumaphunzira njira zokuti mubere zisankho malo mokuti mupange the needful. Ndinu anthu otembereredwa kwambiri. So nkhani yeniyeni imene timafuna kukambirana lero ndi ya kagawidwe ka katundu kamene kakupangidwa mwachinyengo ndi a MCP, komanso kusalipidwa kwa macontractors, komanso inuyo maziphunzitsi amene mukupanga nawo zachinyengo, makamaka inuyo akuTUM komanso a Malawi Congress of Trade Union, kumenenso ndalama zawo zamaziphunzitsizo zimadulidwa kwambiri. Komano pakali panopa you are not doing the needful kuti muwathandize anzanu akhale nawonso pa moyo wabwino. Komanso uku kukasasireku munayenera kuti Amalawi muthandizire, akufuna kwabwino muthandizire kuthandiza Amalawi amene akuzunzika. Apart from akukakasasireko, kulinso Amalawi amadera osiyanasiyana. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.